Wah, wah. Galeri. Ini suhu kita baru datang. Banyak seniman Betawi, mantap. Kayak gini, Jal. Lah emang kemarin gak minta lo? Saya kan. Bang, apa kabar? Ciuman, ciuman. Enggak. Cium-cium. Bukan zaman-zaman ini. Gue mau ngapain lah? Lalu. Sisinya lain. Manja-manja. Kerek kakinya. Lalu udah tua. Semua masuk udah dapat konsumsi belum? Belum. Harus ada ini, harus ada ini. Per grup aja. Iya, Permata Sakti ya. Apa? Pesona Betawi. Belum kesini ininya. Apa ya? Ininya belum, ininya. Oh, daftar adanya belum memang. Emang kan karena belum itu. Ya. Udah datang nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gimana? Persiapannya? Insya Allah. Belum ready nih, Bang. Belum ready. Oke, siap. Belum ngopi. Yang lain mana? Belum sampai. Lah duluan yang lain. Percaya di. Bang. Bang, apa kabar? Kawin lagi. Semua dapat nasi. Hah? Apa kabar, Bang? Nasi apa snack? Nasi, nasi. Bukan snack. Bukan nasi. Dan pulangnya di itu kalian bingkisan di Di mana? McDonald. McDonald anjing. Apa kabar, Bang? Apa kabar, Bang? Yuk. Bang. Ini guru besar kita. Ayo. Halo, halo gitu. Bali mana Bali? Saksikan kami nanti. Saksikan kami di Festival Walang Pitu ya. Ketik rek ya. Semoga kami menang di sini. Kamu ikutan nih? Hah? Jadi apa? Pengiring. En, songket lah songket gua. Ah. Sama aja. Nah, apa sih? Apa sih ya? Gitu Bang, masa gue bilang jelek? Oh. Yang ngomong bilang siapa? Gak ada sih. Bang, apa kabar? Ketemu lagi kita nih. Waduh. Ketemu di Kemang kita ya. Pak Rul yang paling ganteng juga kayak siapa ya? Keramat Jati. Anjing. Bang. Ini nih, ini nih. Foto Bang, foto. Nah ini gurunya. Oke, apa kabar? Mantap. Ini suhu nih. Lagi pakai soket jangan foto. Oh, jangan. Nggak, ini video kok, bukan foto video. Bang Mas, mana jasnya nih? Bang Mas, katanya jasnya PDI. Jasnya PDI jasnya. Nasi nyari di mana? Oh, merah. Mantap. Ini mau snack. Iya. Kalau daftar dapat snack. Iya, betul. Kagak. Ada sih orang kaya semua makan padang. Anjir. Paham deh kalau Bang Ambas. Ya, aneh mah tinggal ngikutinnya doang. Ini kan Berarti ente nggak mau ikutin aturan ketua kalau gitu. ikutin. Buat apa nanti paling ngumpul? Aneh kan bilang. Aneh kan dia bilang. Nggak ngerti dia ini. Nih, kan aneh yang bawa nih. Ya, Paham kalau kalau habis sekali lah dia malu bedain aja. Itu mah assalamualaikum Bang. Assalamualaikum gitu. Oh, berarti ente nggak paham. Yang paham aneh doangan. Gitu ya Bang. Pokoknya Udah. Bang Dayat, oke. Rokok mereka udah. Eh, kabar baik. Dayat. Pukulannya beradu, Pak Belen. Oh. Kalau seimbang. Wah, Belen. Om, dia beradu kalau menini. Tapi kalau nggak beradu nggak bunyi. Sampai perempuan aja kalau nggak beradu nggak masuk. Om Muhammad nggak punya dah. 321 dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Gebyar Kebudayaan Betawi dengan rangkaian Festival Kebudayaan Betawi resmi dibuka. 3, 2, 1. الشفيع العبقري الله والحبيب العربي الصلاة على النبي الله شفيع العبقري الله والحبيب العربي الصلاة على النبي الله الشفيع العبقري والحبيب. Buah kelengkeng berantai-rantai, buah ini di atas balai. Kita datang beramai-ramai sampai sini. Habis makan. Apa nih? Mau rekam aja. Istirahat nih. Enak udah pada salin nih. Gue gerah, aduh. Masih lama ada foto-foto nih. Ayo vlog lah. Berapaan, Bang? 15. 15. Ini gue nih. 10.000 aja, Bang. Dua dapat dua. 15 ya? Kelimanya kesian dong kelimanya. Rebo bule kayu sawe ditabak kayu putus talinya. Kalau boleh kita ngomong tane apa yang punya hajat Haji Muhammad Junaid Tamenya. Asik. Ikan gabus di rawa-rawa. Dimain tadi. Buke si palang pintu. Emang ada tuan Raja Budi yang lagi tersenyum manis. Tapi kalau abang memang orang Betawi, datang ke kampung kita, bukan pantun bang yang air tubuh, tapi bang beri dong bang assalamualaikum ya bu ya. Pantun aja. Kami dari Sanggar Alamin mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan juga mohon dimaaf maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.